Behemoth. Daj. Daj łapkę. Tak. Daj. Daj łapkę. Tak. Daj. Ostatni raz, no. I cię puszczę. Daj. No. Daj łapę. Tak. Daj. Daj łapkę. Behemoth. Daj. Behemoth. Daj łapę. Tak. Daj. No. Daj łapę. No, ostatni raz. No. Daj łapę. Tak. Dobra, Kiciu, dobra. No. Ładna, Kiciuś. Ładna. No i ostatni. Już więcej nie. Daj. No. Kiciuś. Daj łapę. Daj. Daj łapę. No. Dasz? Dasz. Dobra, Kiciuka, dobra, dobra. Dobry Behemothik, dobry.